Minsan kang may ligtas, parati na kang ligtas. Sabi na kang Acts 13 verse 39, and by him all that believe it are justified from all things, from which ye could not be justified by the law of Moses. Kini kang salita na ning Ginoo kita mo na ing meto nga tao aliya maligtas kaya pa magsunod kayang utos na ning Ginoo. Na akit mo na ing tao na makasalanan hanggat mabibiyay kay tiking yato aline perpektong asunod ng utos na ning Ginoo. Anya karinta mo akit inggewa na ning Ginoong Hesukristo sabi na king kapamilatana nung menampalataya ka kaya may pa walang sala ka kareng ega na ganang bagi or ega na ganang kasalanan. Buri kong akit yuken sabi na all that believe ega na ganang menampalataya. Pangadwa sabi na may pa walang sala ka kareng ega na ganang bagi o ega na ganang kasalanan. Itaman itang malating kasalanan kalupan itang may sinungaling ka o menako ka o itaman itang maragula kasalanan kalupan na ning may kapateka o even itang may suicide o itaman itang ginawa kang kasalanan kayang milabas mong biye o itaman itang kasalanan nagawan mo magumpisa ngeni ang gapotang bayo ka mate yapin de tareng ega na ganang kasalanan na ning meto nga tao keni. At uling menang palataya ka keng Ginoong Hesukristo na perpekto, na Diyos, na may pa walang sala ka, kareng ega na ganang kasalanan. Kalupaning salitang ginamit na keni, justified or justification. Sabi na, just as if you never sinned. Na bala mo eka migkasala. Na misan pa, beto nga matibe patunay kening Acts 13:39, metong beses kang meligtas, parati na kang ligtas.